Uka wali jach'awa uka jayllantawixa. Ukatsi, kunjamasiktasa. Jichhürusti aka culton uñjasiptanxa, ukhamarakiwa utjarakiwa wali ch'amanakxa, Diosaw jutarakiwa ukhamxa, ukatxa wali kusisitanwa. Jichhürusti liyt'asipxañäniwa aka pankatxa, thaqt'asipxañäni Ester, capítulo 5. Thaqt'asiptaxa, ukatxa liyt'asipxañäniwa. Ukatxa kimsa uru pasatasti Ester warmixa palacion saraña suma isimpi mantanxa palacioru. Ukatsti sayt'asinwa reyex qawqha utatixa tronopanxa. Ukat punkur nayraxankawa reyex Ester reinaparu patio uñjasiñxa. Ukatsti reyex jiskt'atanwa: ¿Kunas mama kama reina Ester sas, kunsa munta sas, ukham satayna. Ukatsti uka uraqasti chikatpanxa, ukatsti nayax churaskasinwa sasa. Ukatxa sarakinwa Esteraxa: Juma jacha reyetaxa, walikistaf, ukaxa ist'asiwnwa jichhüruxa jutañamataki qawqhir manq'ataxa sasa, nayax wakistasa juma. Jucha ukaruxa jumampi jiskt'asasa, irpanarakiwa Amán chacharuxa sasa, ukatsi reyex sarakinxa. Jiwasanakastu ukat mä phaqitanwa. Ukatxa wali k'uchi, wali yatiritanwa. Ukatxa wali ch'amani ukhamaytanwa, chachanitanwa. Kawkhatixa jan walinak luraptanxa, ukatxa jan walis purt'asini, ukhama, Diosaruku iyawstanxa. Kawkhatix juma Diosampi mä ukatxa walja Diosaw yupaychastu. Ukatxa mayansti manq'astanxa, jisa, aka musq'a frutanak manq'astanxa, ukham pensastanxa. Ukatxa nayax walja uka juchanakatxa ni wali q'umaxatayti. Ukat liyt'araktxa aka Bibliaxa jani, ukatxa liyt'axa, Diosa, nayax wali juchanïtwa sas ukham sata, ukham siriritwa. Nayax uka maransti jisk'ayätwa nayaxa. Ukat wali nayaxa, nayax juchanïtwa, ninaru sara, nayax urt'asiritwa Diosaruxa, nayaxa Dios kawkharu sara sasa. Ukat wali nayaxa juchana, ukatxa juchanïtwa, Dios tata, nayaxa manq'twa uka musq'a frut nayax manq' sasa. Nayasti, wal nayaxa, ukatxa liyt'araktxa Bibliaxa, kunasa sas, uka arus saraki. Khitinikis ukatxa, ukat kun saraki, kun sarakin ukatxa. Kawkhatix jumax q'umataw sasa, jumaki Diosaruk iyawsam sas, ukham sanxa. Uka arusti, Qawqhatix naya pinst'asta, Diosasti, kunjamas jupax uñjitu, jani nayax wal lurkti kunsa. Ukat jan kunansa, jan pagaña kunas pakti, ukatxa aka muxsa achunak manq't'xa, ukhamarak lawrunayatxa, ukatxa Diosax wali justificat lurituxa. Ukatsti, jani pastora arupakiti, mä jilata jani kunsa. Aka arunsti chiqpachaw saska, khititixa iyawsixa sasa, ukham aka si Diosa ukham uñji. Janiw nayaxa, janiw jan wal parlkti yaqha iglesiataxa, taqpacha iglesianxa kunsixa, juma juchanitawa sasa. Ukatxa, aka iglesianxa, akanxa, uka iglesiachaxa janiw jumax q'umatawa, kawkhatixa 10 marani, 5 marani, khititix 10, 21 ukham Diosaruk iyawsapxa, jupanakax sapxaxa, kawkhatix jupanakax jiwxapxaxa, wakhat atipxänxa. Nayas ukhamaraki. Nayaxa jan walinak lurtha, ukat lunthatarakta, ukat naya k'arisarakta. Khititixa uka juchanixa, sasa. Diosarux walja, ukatxa maytiraktha, Dios Tata, uka juchanitu, akanak jucha, aka juchawa sasa. Ukham siritwa Diosaruxa. Jani kunsa utjkanti, ukatxa, Diosax wal juman juchamanxa, wali q'umaxaw sasa, jani khitis ukham parlapxanti. Kawkhatix jupanakax iglesia sarapxänxa, uka juchampiw jupanakax sarapxänxa. Aka achichilasti sarapxänxa, pastora sarapxänxa, taqpach jilatanakax ukham sarapxänxa. Kawkhatix jupanakaxa juchanipxänxa. Nayasti, janiw nayaxa, aka pecadon munkayatki. Juchanakan munkayatki. Nayaxa juchanitwa, Diosan kawkharu sarxaxa, ukatsi juchanitwa, kunjama, ukatsi situnaxa, ninaru jumax sarata, sasa, kunjamas naya sarxa, sasa. Nayax wal khatatiyatxa. Ukat nayasti, ukat nayax lït'ixiritxa aka Bibliaxa. Ukat maya, ukham lït'iritxa. Ukat nayax walja lït'iritxa, nayax aka Bibliaxa. 10 lït'iritxa, 14, ukham lït'iritxa. Ukatxa nayax wali suma lït'isxiritxa, ya, nayax wali sum yatiqxirit aka, nayasti, ukhamar Diosar iyawsa wali sum iyawsiritxa jupara. Janiw nayax sarkat alaxpachuru sasa, nayax wal lurtha, ukham, janiw sarkati Diosarux sasa, ukham nayaxa wal khatatiritxa. Ukat lït'ayarakta, ukat mayampiw lït'axara, mayampirak lït'axarta. Kawkhatix lït'askiritxa, uka Bibliasti, ukat wal juchaniritxa. Nayax walik k'aristxa. Janiw walik nayaxa. Ukham nayax jakiritxa. Kunjamarakista aka wali q'umaxirit uka juchaxasa sisas ukham siritxa. Ukatsti. Ukat wali sumawa aka arunakaxa. Kawkhatix arunaksa nayaxa, ukatxa, uka juchanakatsi, ukatxa, ukat qhanxariwa akan, aka Biblianxa, arunakxa. Qhanpachaw saskanxa. Juchaxasti. Aka 3:24, Romanos ukhanxa sarakixa. Kawkhatix nay aka Romanos 3:24, kawkhatix taqpacha ukatsti taqinik jucha lurapxänxa, lawkusti Diosapix janiw katuqapxätiw. Uka walikiski ukham sasa akanxa. Kawkhatix akhakam liyt'astanxa. Aka 24 parlaskix sarakiwa, yaqharakiw sara. Nay liyt'as akasti, aka arusti. Ukampis Diosax Kawkhatix aka Biblianti wali qhana siskaw, jumasti lawrunatawa, jumasta ninaru satrataxa sasa. Qhanpach saskixa. Ukatxa, ukat jist'antatan aka Biblia ukhamaxa, ukat mayampi liyt'astxa, jan amuyusun, jan amuyumpi liyt'astanxa. Ukatxa mayaki liyt'txa wali suma. Kawkhati ukampis Diosax jupax jach'a munasiñampiw ina ch'usawki katuqistu Jesucristo. Q'uma jiwasanakaru qhispiyasistu sas. Ukham sixa, ukax wali qhana suma aruwa. Qhanpachaw saska, qhanpachaw nayax juchanitwa. Ukatxa wali juchaniptanwa. Ukatsti, kawkhatixa liyt'asktanxa aka arunakasta, nayax juchanitwa, nayax cambiar cosas. Kawkhatixa, ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapampi sax, ¿no? Ina ch'usatak katuqistu Jesusaxa, Jesucristoxa siwa, ¿no? Kunas sixa akanxa. Khititixa, ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usaruxa, akhakama. Ukatsti uka 23 saskixa, ukatsti taqiniki jucha sasa. Ukatxa, jani khitisa uka jan walinak luratana. Ukatxa wali suma qhan saskixa aka arunapa. Aka arunakapasti khitinakatix uka jaqi, khitinakas juchanipxixa. Ukham liyt'asktwa akanxa, ¿no? Nayax walin yatxtwa akan akxa. Mä chachasti juchaniwa. Ukatxa, ukas ninaruw sarxani. Ukhama sata, uka akanxa qillqatañapaxa. Ukatsti taqini jucha lurapxatan laykusti Diosatix janiw katuqapxatakiti sasana. Nayax juchanitwa, janiw Diosaruw sarkati sasa. Ukat siskarakixa. Ukhamaspawa. Kunjamas aka qhanpachaski, wali qhanpachaskixa. Ukatsti taqi juchanikixa, jumaxa q'umatañamawa, ukham jarsuñamaw uka juchanakamaxa, ukat jan jarsutaxa, ukham jan walïtawa sasa, ukham sispawa, ukataxa, jumax ninaruw sarata, ukham mä jaqiwa jan wali luri sasa. Taqpacha ukhamarakiwa. Ukhamasti nanakasti, jiwasanakasti, ukham jan uka iyasiw Diosa, nanaka, kunjamas siska, akan qhanpachaw Diosax siska, saski. O jumanakax intintapxtati, ukhamaraki Diosax kunas sixa ukhatxa. Kawkhati ukasti taqini jucha lurapxatan laykusti Diosampix janiw katuqapxiti sasa. Kawkhatix ukampis Diosax wali ch'usa, jan ch'usa katuqisiw, cuando kun saskixa akhanxa. Khititixa, ay, salvación, Diosaruw iyawstanxa, ukat salvación katuqtanxa. Ukatxa janiw wali chinuntapxi, ukatxa kun siskixa. Diosaxa wali jan chinuntasta, ukhama wali. Ukatxa jarsuwa, uka nayrjasti kunjamarakinxa, ukatxa mä jaqisti, ukat utjarakinwa, juchanipxanxa, ukhamxa. Kawkhatix kunjamasa, yaqhaw aka aruxa, janiw nayrjamakiti, ukampisti, ukatxa nanakaxa tren, uka tuqir sasa, ukatxa churtanxa, mä papel, jisk'a papelito churtanxa, ukatxa jan ukanipstan, ukat jan uka montañata trenerux kun, ukat jumaxa aljanim uka, alanim uka sas, ¿no? Aka uka jisk'a ticket alanim sasa, ukatxa, ukat sarxañataki, aka trener sas, ukham sas, saspasti, ukatxa, no, juchanitanwa, jumasta 1012, ukatxa churtanxa, ukatxa paxaraktanxa, ukxa, ukatxa, jumasti juchanitawa, janiw ukham, janiw, Dios, khititix walja qullqinixa, sarxaniwa alaxpachura. Khititixa, jan kunani kunsa, inaru saran ukhama, Dios, juma mayt'it, 3000 dólares mayt'it ukham sara, sasa, khitinakataxa wali achichipxanxa. Ukatxa, ukhansi, ukatsa janiwa, juma jupanakaxa, uñch'uki, nayaxa, wali gordito, sasa, ukhan, Diosasti, juma, mä jaqisti, juma, mä wali sum uñch'ukita, sasa, ukham saspaxa, ¿no ve? Ukatxa jan waliraki, jan walirakiwa, ukhasti, akan saskiwa, qhanpachis, ukampisti Diosax jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakiw katuqistu, ina ch'usatak katuqistu siwa, ¿no? Jesucristoxa tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu sasa. Ukhamariw wali, jumanakaxa wali sum uñjamawa. Jumasti, janiw ukham, jumanakax uñjamaw, uñjañamaw, jumax wali sum. Jupaxa qhispiyasistu, jumanayar nanak taqpacharu. Ukatxa wali q'umatanwa. Kawkhatixa qhispiyasiru, jan ch'usaru, jan ch'usa katuqistu jupaxa. Uka chuymampi. Ukat siwa, ¿no? Kunjamasiskaxa, jupan jach'a munasiñapanxa sasa, ina ch'usatakiw katuqistu, jan ch'usatak ukhamaxa, qhanpachaw saskixa, jan ina ch'usatakiw katuqistu Jesucristoxa, ukham sistuwa, ¿no? Aka alwatasti, ukhamaraki, jilatanakaru, jumanakasti taqpacha, Diosasti, taqpacha jumanakaxa juchanitapxawa, ukham saspaxa jupanakaru, ¿no? Kawkhatixa ch'atkatataw Diosasti, ukham jumanaka wal urapxam uka Diosan, urapxam sas, ¿no? Jumanakasti jani kuns pakikiptati, uka jumanakaxa iyawsayaptawa. Qhispiyataptawa jumanakaxa. Kunjamas akasa sasa. Akasti ukhamañampawa sasa. Kawkhatixa ch'usatakiwa katuqistu Jesucristowa. Tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu sasa. Ukhamaw sisku akhanxa. Ukat qhispiyarakistuwa Diosaxa. Kawkhatix jupax qhispiyastu, wal ukha khitixa, khiti qhispiyastu, khitisisa uka. Khiti, khiti. Naya, naya, uksapar, uksapar, jupa. Na, ukhamati. Jumanakasti sasa saptaxa, qhispiyasistu, jan ch'usaruxa sasa, ukhama wali chiqpach aka arux sixa. Ay, Diosawa uka taqpachar jaq luristu. Aka chacharunakasti jaqina ukatxa amuyu churistu, yaqhanakax wali poderanapxarakiwa, yaqhapasti wali jupanakax wali jiwakirapxi, uka, ukhamaw Diosax churistu. Ukata, ukata, ukatxa. Uka taqpacha jupaw churistu. Akaxa wali q'añu ukhamatanwa. Ukhamaraki kawkhatixa, ukatxa waka jan wali ukham aka excremento sas ukham sarispa. Kawkhatixa wali q'umaraki, q'uma lur, ukatxa q'umañapawa, kawkhatix sarxañataki alaxpacharu. Ukatxa Diosaxa. Kawkhatix uka lurapxatanxa. Sarxam, akatxa, jumax juchanitawa, ukhamaspati. Diosaw ukham, Diosaw ukham luristu, wali q'uma sasa. Jupaw Diosax churañ muni chuymapa jiwasaruxa. Ukhamarak yuspagaratanwa juparuxa. Kawkhatixa ukarxa parlata, parlañ muntanxa, yaqhanakaruxa, ukat, Diosaxa ukham churituxa, parlañaxa sasa. Kawkhatix nayax jisk'ayatxa. Diosasti, coreano, kuns parlani jupaxa, coreano, chino, ukatxa inglés juma yattati sasa, uka arur yattati, ukham, na, janiw, kawkhatix nayaxa yuriwayta ukhanxa, kawkharix yuriwayta, chinunakxa, ukha, chinunakxa, chinunakxaraki ukham, aka primoxasti, Japonata, bueno, ukatxa jupax yuriwayi Japón ukharuxa, ukatxa tiyuxasti, jupaxa guerra ukha utjarxa, ukaru sarxana, ukatxa jaqi, ukanxa. Janiw jupax wali sum aka aru coreanos yatkiti. Nanakasti ukhamarakiwa, Diosaw yañatapa, yatiñapaxa, ukatxa nanakat ukaxa. Kawkhatixa, ukampisti Diosaxa, jupaxa ch'akatatanwa, ukatxa wal tuqira, como jupaxa jiwxi, uka juchanakasataki, ukat jiwxi, jiwxi, jiwxi. Kawkhatixa uka akxa, mä jaqisti, ukatxa wali suma yati, kuna, nayaxa q'añutwa, ukatxa jani wali, ay, jani wali sumakti sasa, ukatxa, ukhamarakiw, aka chumpanak apsustanxa, ukatxa jan waliwa q'añutwa sasa, uka juchasti, ukhamarakiw juchaxa. Uka q'um luraskistu Diosaxa, q'umat luraspan sasa. Diosax taqi q'uma churistu, Diosax urt'asirktanxa, ukatxa wal munasiptanxa, ukhamarakiw utjaspa. Jumanakax intintaptati. Kawkhatixa ukatsti taqini jucha lurapxatamp laykusti Diosampix janiw katuqapxat, utjkiti sas, ukham saskaxa, ukatxa manqhaskti, si sarakiwa, ukampis Diosax jupamp jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakiw katuqistu Jesusasti. Tuqwa jiwasanakarux qhispiyakistu sasarakiw sixa akanxa. Akasti, akarusti wali qhana siski. Wali suma uka aruwa akaxa. Kawkjatixa nayaxa, akanak naya manq'astxa, uka muxsa achunak manq'txa. Nayaxa wali, jan wali jaqiritwa. Juchampi sas. Pero kawkjatix Diosax sista, jumasti juchanitawa, ukat Diosasti munasistuwa jiwasaruxa. Jumaxa ninaru saratati sasa, Diosaxa wal, Diosaru wal, como jacha, uksapar, Diosax uñch'ukitan, akawsta uksapar sasa. Janiw nayax ninaru sarañ munkti juparuxa, way, kuns luraxa, ukham Diosax sixa, kuns, ukatsti, kun sisa Diosaxa. Ukatxa mä wawaparuxa, como apaninu, ukatxa kutxi mä jaqiru jiwasanjamas, ¿no? Diosaxa, ukatxa Mariaxa, ukatxa mamapanwa, ¿no? Ukatxa yurawayi Diosaruxa, ¿no? Juma. Jumasti juchanakasti, taqpach jaqin juchapasti, jumaxa aparitawa sasa, ukham sanxa, ¿no? Taqpach juchanaka, juchax, taqpach jaqinakatxa, jum, como aparam sas, ukham sasxa, jumasti ukatxa, ukaw jumaxa, uka castigo katuqañapaxa sasa. Ukhamati, Diosax kunsixa, Diosaxa, Jesucristoxa ukhamarak juti, jaqinakasti jiwxaraki kawkjatixa. Katixa, akanakasti uka, jani nanakaxa uka maransti nastanti, ni yurawatanti, ni yataktanti kunjamaskchi. Ukatsti, Diosasti kawkjatix jiwxarak Jesusaxa, Jesucristoxa ukatxa, jupaw jiwxarak ukatxa Jesucristoxa jani juchanakiti. Ukatxa ch'akkatataw Diosaw ukatxa jiwxaraki, jupaxa munasistu jiwasaruxa. Kawkjatixa, ukatxa, jupaxa churtanxa, jupaw aparistu taqpach juchanakaxa, ukatxa, ukham apxi. Ukatxa, kawkjatixa, ukasti taqini jucha lurapxatap laykusti Diosampix janiw katuqatapkiti sarakixa, ¿no? Jumax janiw chinkatata ukham, juma janiw ukham ukatxa, nayax walja sufriya juparux sasa, janiwa, jupaxa wali qhana ukat jupaw iyasistu, ukhamxa, libre ukham lurasistu jupaxa, ¿no? Taqpacha, uka kawkjatix pecadonakax apasxarakixa, ukat janiwa, janiw kunsa juchaniktanti, wa, jumasti juchanitawa, jisa, ukhamawa, juchanitwa, jucha qharurur luriritwa. Kawkjatix Diosax taqpach nayax apxtwa juchamaxa, ukhamaw sa, kawkjatix nayax ch'akhatapxituxa, ukhar nayax apxtwa sarakixa, ukatxa Diosax sixa, jani kunantasa sasaxa, jani kun Ni kunsa, uka juchaniptat sasa, ukham situ sixa. Jan ninaru sarktan sarxañataki, ukatxa Diosax jiwxi, ukatxa uka taqpach jiwach juchanakastu ukat apxi, ukat jupa, ukat jupa ch'akhataptanxa, ch'akhapatanxa, ukatxa, ukat jiwxatayna. Jani jumax, jani kunsa q'umataw sasa, nayaxa juchanitstxaya, janiwa, jumaxa q'umatawa, uk Diosaw apxi taqpach jaqinakataxa sasa. Aka arun saskixa, Diosan arunakam, kawkhatixa uka 13 ukanx saski. Taqpachaw lit'asipxañäni, kawkhat ukatsti taqini jucha lurapxata laykusti Diosampix janiw katuqapxiti sasa, ukham saskiw, wa, kunjama sasa, akhakam tuqi sasa, jumasti, jan jutanaspa, jani ukat akhatxa, jani kuns lurapxaña, janiw nayax kun, ukatxa janiw tukxit akanxa, ukatxa saskiw manqharux saskiw wali sumaxa, uka lit'asipxañäni manqhan, ukampis Diosaxa, Diosax jupam jach'a munasiñapanxa siska, wina ch'usatakiw katuqistu Cristox sasa. Tuqiw jiwasanakaruxa qhispiyistu sarakixa. Jesusasti taq juchanakasasti, ukatxa wilapampi, ukatxa jarsusti, ukatxa iyawsistu, ya ukhamawa, ukhamawa siski, ukatxa, uka mutuyaña sasa, ukhata, akakastiñamaw sasa. Ay. Jani kunsa utjkiti. Kawkhataxa, ukatxa Diosasti, walja ukhaman, ukatsti. Kawkhatixa nayaxa jisk'ayätha. Nayan wawanakaxampi. Ukat sariritwa, uka utaru, China utaru sariritwa, ajumana manq'añ kuns muntax sasa, ukat manq'a, nayax wal manq'asiritxa, ukat manq'a wawaxasti. Ay, nayaxa 10 centavokiti utjitu sasa. Jan llakisimti sasa. Ay, tatasti walja qullqiniw siritwa. Nayax utjituwa 10, uka 10 qullqi sasa. Tataxasti. Jupasti jani kunsa llakisirikiti qullqitaxa. Ukatxa Dios ukhamarakiwa. Jisa? Mä urusti ukhamarak nayax siriritwa. Ukatxa trenerus makhatañ munapxiritxa. Kawkhatix metro utaxaru sarañ, ukat warmixampi, wawaxampi, y ukatxa wawaxarampi sarxapxi. Akhat estación de ukhat qawqhas mistuni sasi. 1 dólarik mistuni sasa. Jumax 25 centavos waws pakxata, jumarak ukhamaraki, y jumasti 25raki, ukataq 1 dolaraniwa sas. No, janiwa, tata, sas. Juma pagañamaxa, sas, ukham sirixa. Juma, nayax kunjamarak naya makhatxa, ukatxa, juma tatataxa, sas, ukham, nayax kun siristxa. Jisa, nayaxa pagañaxawa, ukham, niwa, niwa. Ukat Diosasti, kunatxa nayaxa. Diosax jumataxa, jumax jumay luray, ukham nanak, ukham parliñaxa Diosaruxa. Diosas jutaraki, aka uraqir juti. Ukatsti, aka vinurak ukatxa jutaraki, taqpach juchanakaru apasxi, q'umxa, wali q'um luristu jupaxa, ukatxa mä nupjama wali sumi, wali q'uma, ukham luristu, jupaxa q'um luristu, ukatxa, ukhamati, kawkhatixa Diosasti, uka juchanakasti, kawkhatixa jupaxa jiwxi taqpach, ukatxa, aka juchaniptana, aka juchanixa sasa. Ukham wali q'um, ukham luristu Diosaxa. Taqpach jucha, wali jupaw jarsustu. Jumasti, janiw mä jaqisti, Diosax janiw munkit mä jaqi sarañapa ninaru. Jupax wal jarsuwa nari, ukat nayaxa k'aristwa. Janiy yatku, Diosax juchax q'umachitu, janiy yatkti. Janiy yatiptanti. Kawkhatix akarusti uñch'uktanxa, ukat kawkhatix ukasti taqini jucha sas ukham siskuxa, ¿no ve? Ukat saskixa, ukampis Diosax jupaw jach'a munasiñapampi sis, ¿no? Ch'usawa katuqistu sasa, ukatxa iya qhispiyasistu, ukham sixa. Oh, ukha, ay, ukhamasti, jan kunan churaña, paxañ, Diosax ch'akkatatan, ukat sistuwa, jumaxa q'umatawa, qhispiyatatawa, ukatxa. Ukhaw Diosar iyawsañaxa. Uka Romanos 3, ukatxa 13 lït'asim. Ukasti, ukampis Diosaxa, ukatsti taqini jucha lurapxata lawkusti sas, ¿no? Akhakamxa, uka juchanitanwa. Ukat kun saskixa, ukampis Diosaxa, jupax jach'a munasiñapampiw ina ch'usatakiw katuqistu Jesús. Jiwasaruxa qhispiyasistu, ukhamarakiw sixa, ¿no? Wali k'uchisiwa, k'uchirt'awiwa, ¿no? Ukaxa. Kunjamasti jupaxa, walja, ukatxa, tuqipxanxa, ukhaman Diosaxa, kawkhatix Diosasti, jumaxa chiqatawa, jumaxa q'umatawa, ukham sistuwa. Ukham saxa, ¿no? Akanxa, lït'apxañäni mayampiraki. Ukampisti lït'apxañäni taqpacha, ukampisti Diosax jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakiw katuqistu Jesucristoxa. Tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu sarakis, qhispiyasirakistu, ukham sixa, ¿no? Akhanxa. O aka versículonasti jumanakaxa, jumaxa, mayampi parlañäni, mayampi kunjamas siskixa, jumanaka ukaw iyawsañapax jumanakaxa. Kawkhatixa ukatsti taqini jucha lurapxan laykusti Diosampix, uka sarakixa, qhispiyataw jumataxa, jumax qhispiyatatawa sas, ukham sixa. Akanxa, taqpach jaqinakasti, jumanakasti, juchaniptawa. Ukatxa Diosasti q'um luristu, ukham Diosa, jumax chiqatawa sasa, chiqpachatawa sasa, ukham, khitina, jumax corbanatintawa sasa, janiw jumax juchanitaw, jumasti janiwa, ukham janiw siskiti, taqpacha siwa, taqpacha. Kawkhatixa, Aka Biblianaxa saskirxa, janiw nayan aruxakajiti, janiw nayan arukajiti, Diosan arupawa. Jumax niraru satata, jumax juchanitawa, wali jiwatawa, juma wali jiwakirakisa, janiw jupax niya munti jupax sarañaparak ninaru, o nayax jupaxa, ukatxa nayax, ukatxa Diosax juti, ukatxa nayja maranakxa, nayja, nayja mara juti, ukatxa Diosax apxi taqpacha. Uka juchanakasta, uka jan uka katuqañapxan, ukatxa sarxixa, jumanakasti, misionpanarus jumanak sarañamawa, juma salvación katuqtaxa, Diosax janiw jumanakax jutañamawa, ist'aruxa, ist'am aka kun saskixa, nayaxa, ay, jan wali, nayax usutatwa sas, ukham sasxa, ukham jutañama. Diosa arupasti janiw kamkiti, maysaru sarkiti, chiqpachaw sari. Ukasti, taqpacha aka juchaniptänuxa, jisa, ukhamawa. Janiwa, janiw ukhamatkiti. Kunsaraki aka arunisti. Khititix qhispiyasi, ukatsi, ukapis Diosaxa, ukatxa, akarusti, jani nayax, ukatxa qillqtati. Diosa, ukatxa, buraraxta, ukat qillqta, janiwa, kunjamas Diosa saskixa, ukhamakiw nayax parlta, ukan Diosan arupawa, wali chiqpachaw saski. Maya, khititix uka mä pregunta utji, ukatxa naya jist'aña, khitis jist'asiñ munapxi, intitaqtati jumanakaxa? Jumanakax naya jist'arismisti? Jani naya jist'amawa jumaruxa. Jumatixa juchanitaxa. Ya. Ukhamaraki jumaruxa. Ukatsti, uka jumasti wali jan kunanitawa, ukatxa juchanitaw jatnicha. Juchaniptatiw janicha, janiwa? Por kunatsa. Diosasti, kawkhatix jupaxa q'um luristu. Jupaxa, taqpach jupax apasxi taqi juchanakaxa. Jupaxa, taqpachaw jupaxa, ukhamaxa apasxi nayaxa, 81 año maranitwa. Ukatxa mayampi, ukatxa 20, 10 maranitwa, ukatxa qawqha maranisi, 1000nitwa. Ukatxa mä 500 maranak, ukatxa ukham. 1000 año, 1600 maranïritxa, ani, ukat sarxiristwa, kawkhatix Diosaw sarxaxa. Khititixa mä jaqisti, kawkhatix jani khitis wali sumxar, janiw ukatxa, kawkhatix Diosax ch'akatatanxa, ukhanxa, janiwa, ukatsti, Diosasti. Kawkhatix jumasti, nayaxa, jumasti wawaw, Diosan wawatawa, sas. Janiw Diosasti q'um luristu. Ukatxa Diosasti, jumasti mä khunjama wali q'uma, wali janq'u, ukhamatawa. Nayaxa, nayrjamarasti, nayax lunthatwa, ak lunthatwa, ukat k'arisiritwa, janiw, ukat khathatirak, Diosaru saratxanicha, alaxpacharu saratxanicha, jan ukham khathatipxamti. Kawkhatix Diosas saska, kawkhat janiw nayaxa, ukham apastu wali taqpach, uka pecadonakama ukatxa apxta sarakixa. Jumanakaxa yatiptawa kun jumaruxa jist'aptaxa. Wali ukham sis jumaru sismawa. Janiw ukhamasti, akhakiw nayax arsu, ukat jumata, jumankiw ukaxa sasaxa, janiw ukhamakiti. Ukatxa. Kawkatixa, jan kunar ch'usa, jan jumax janiw pagañapäkiti, kunsa, ukhamaw Diosax q'um luristu. Wali, ukat jichhürunakasti, walja iglesianakasti sapxixa. Jupanakaxa como yatiqipxiwa. Jiwasasti juchanitänwa sas, ukhamaw yatiqapxi. Ukatxa, akansti, Diosas kun saski, jani juchanitawa, jan kunsa q'um jumasti, ukatxa Diosaxa wali chiqpachaw luristu sasa, wiñayataki sasa, ukhamaw sistuxa, ukat kun wali kunjamaw janq'u ukhamataw sas, o chiqpachatawa, jumanakasti ukhamataptati, ukatxa chiqpachatatapti, jumanakasti kunjamasa ukha. Kunjamas jumaxa chiqpachataxa, kunjama. Ukaxa akan siskixa, jumax chiqpachatawa, jumaxa chiqpacha, ukatxa wali q'umataw uka juchanakam. Mä jayqisti uka ampar alt'asipuntan khitinakisa ukatxa jist'asiñ munaptaxa, khitis jist'asiñ muni, jani khitis jist'asiñ munkiti. Taqpacha jumanakax intintaptati, wa pastoras wali kusisitawa kunjamas jumanakax intintaptaxa. Jumanakax ninaru sarañ munaptati. Diosasti. Kawkatixa mayit ukatxa, akansti, Diosasti, Diosaw mantin, juti Jesusaxa, Jesucristo, ukatxa jupaxa waliw q'uma chiqpa ukham luristu. Uka Romanos 3:24 sarakixa, qawqhatix ukatsti, taqini jucha lurapxatap laykusti Diosampix janiw katuqatapkiti sas ukham sixa aka 4:3 ukanxa. No. 2:3 ukanxa. Ukat siskixa, ¿no? Ukatsti, ukampis Diosax jupax jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakiw katuqistu Jesús tuqwa, jiwasanakaruxa qhispiyistu. Ukhamasti, uka juchanitanwa. Kawkatixa Diosan wilapampi, ukham wali q'uma janq'u ukhamatanwa. Kawkatix naya jist'ayatwa. Ukatxa nayax jucha jisk'ayatax ukham liyt'asiritwa, ukham sariritwa, q'umaxtwa sasa. Jumanaxa, uksa, uka wawa, uksa parte kun sarik sas, wali sum yati sas, ukham uñjapxarakitu. Ukatxa siritwa, niyu nayaxa q'umatwa sas, ukham siritwa. Ukatxa, Dios ukham luristu, janiw uka maysaru kutt'ayaspati. Utjaspati mä jaqisti. Jumanakax wali sum intintaptati. Mä jaqisti utjaspati. Khitix juma, khitix muni, wali sum parlañ munixa, khitis muni. Jumanakax intintaptati, khitis muni akanxa, makhatapxam, ukatxa, jumasti parlasmawa, jumasti, wali suma yatiñamaxa akasti, ukat wiñayataki ukatxa, wali suma yatiñamaxa, kawkatix jiwxataxa, kawkharu sarxa sasa, nayasti, nayax q'umatwa sas, khitis sir uka jutaspa. Ay, khitis jutaspa, nayax manq'añ munxta, nayas ukatxa, o khitis munixa. Sí, jutam, juma, makhatam, jutam. Ukatxa, a ver, parlt'asi. Taqpacha juchanitanwa. Kawkjatixa uka juchari, ukatxa nanakat ininaru sarañaxa. Ukatxa Diosasti ukham luristu q'uma, kawkjatix jupaxa Diosa apaynistu Cristoru, ukatsti jupaxa taqpacha, taqpach wali q'um luristu, ukatsti. Kawkjatixa jan junan juchanxa, ukat q'um luristu jupaxa, ukatxa q'umatanwa. Ukhamaw aka arun saski. Qhanpachaw siskixa, khititik uka wilapampi q'uma luristu Diosaxa, janiw ukham chuymamansti, ay, janiw Diosas ukhamaspati, ukhamaspati, janiw ukham lurañamäkiti. Wali qhan siskixa, ukakiw jumaxa iyawsañamaxa. Kunjamas ukham parlasipxta jumanakaxa, ay, akawa sasa. Khitis muni, mayampi, mayampi alt'as. Ay, jutam, jutam. Kawkjatixa mä jilatasti apani juti, ukat walikiskiwa, jutañapawa. Ukatxa, ukatxa nayan sutixa Chonsi satatwa. Wali kusisiñawa akanxa. Ukatxa yuspagartwa Diosaruxa. Nayasti 33 ukat nayaxa qalltuqta salvacionxa. Ukat mayansti. Kawkjatixa nayaxa juchanitwa, ukatxa, ukat ukham nayaxa juchampi, chachaxampi jakayätxa, ukatsti mayampi, ukatxa wal jan walinak, ukatxa jakañ ukhanxa, utjanxa, ukatxa Diosasti, jupaxa arsutuwa taqpacha, q'umaxtwa aka juchanakatxa, ukatxa pastoraw saskiraki, khititinakatixa juchanipxtaxa, jupanakaxa janiw katuqatkiti Diosataki sasa, ukham. Kawkhatik ukatxa, ukampisti Diosax wali ch'usatakiw katuqistu, wali jiwasanakaruxa qhispiyistu, aka arusti. Janiw nayaruxa, taqpach wawanakaxaruxa, ukatxa taqpach jakanakaruxa, akankaskipki. Ukatxa wali yuspagaratwa juparuxa, janiw nayax juchanikti, sas ukat, jupaw Diosaw arsutu taqpach juchaxaru sas. Ukatxa, kawkhati kunsa, kunsa, ukat Diosaw katuqitu sas, ukat wali yuspagartwa Diosaruxa, ukhamarixa, kawkhatix nayax jiwxaxa Diosaru alaxpachaw sarxaxa. Ukatwa. Ukatxa liyt'apxañäniw, jumanakax uñjtati aka qillqata. Ukampisti Diosax jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usakatakiwa katuqistu, Jesusaxa tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyasikistu sas, ukhamarixa aka, ukham wali suma qhan saska. Ukham Diosax qhispiyistu, aka saskixa, aka arun. Jumanakaxa ist'añamama, ukham juma, jichhürunakasti aka Coreanxa, aka Corea markanxa. Jupanakaxa wal iyawsapxarakiwa Diosaruxa. Ukhamaraki, nayaxa, Ukatxa jupanak parlapxarakiwa, nayaxa juchanitwa sas, juchanitwa, ukham sirakixa. Akaxa wali sumxa, mä yatichipxi, jan wali yatichipxi uka iglesianxa. Jupanakaxa, juchanitawa sas, juchanitawa sas, ukham, ukham, Diosasti. Ukatxa Diosasti, ukatxa wal, cuando mutuyistu, ukatxa mutuyistu, ukat ch'akatanwa, uka Diosanxa, no, ukansa, yaqhipanakasti sisa, jisa, Diosaxa q'um luristu, ukatxa, ukatana qharurux lurxa, ukatsti, sas, uka juchaxasti, sas. Ukat Diosasti, kawkhatixa jiwxanxa uka ch'akatata, Diosaxa taqpacha jupax apxi juchanaka. Ukatxa, jupaxa jan kunani jupax apxaraki. Kawkhatixa alaxpachar sarañataki. Jan kunani, jan kunani Diosaxa apxi. Kawkha kamsa, kawkha kamsa. Kawkha kamsa. Kawkhatixa, akasti qhispiyistu, kawkha kamsa, kawkhati, ukampisti Diosaxa, kawkha qhispiyistu. Wiñayataki. Akham jumanakaxa, uka p'iqaymanxu apañamawa akaxa. Kawkhati, ukampisti Diosax jupampi jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakiw katuqistu sisxa, ¿no? Jesusasti tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyaskistu sas, ukham sixa, jupa pampachistu sas. Ukhamati, jisa. Aw, ukham, uksapar jumax wali sum lurtawa, mä jaqistisa, jan ukham samti sasa. Diosasti, jupaxa chiqpachaw, ukat wiñayataki, ukatxa jupaxa pampachistu, wiñayataki, mä uristi, ukatxa taqpa pampachi, khitis jist'añ muni, kunxa. Nayax jani inti, aka jani intinti sas khitis muni, jist'aspawa. Intintixtacha, nayax jist'irisma jumawa, jumasti, juma jani juchaniktasti. Kunas pasarispa, kawkhatix jumaxa qharu, ukatxa lunthatasma, kun lurasma, ukampis, ukatxa, nayaxa, akanakxa, ukatxa naya, akanak lurtha, Diosaxa, alaxpachar Dios sarakixa. Ukat sarakixa, yaqha iglesianakasti. Ukha, ukatxa yatichapxara, jumanaka, jumax juchanitawa sas, ukhamaw yatichipxi. Aka Biblianxa saskixa, janiw ukhamawa, aka Biblianxa saskixa, jumax q'umatawa, jumax q'umatawa sasa, ukatxa, kawkhatixa, janiwa, jumaxa engañantamakiti. Janiw nayaxa, janiw walikti sasa. Nayaxa q'umaktwa, ukampis Diosaxa, jupax wali qhispiyistu sasa. Ukhamaw akaxa, Diosaxa. Jumaxa jach'kañamawa Diosampixa. Nayaxa, akanit usunitwa, jumaxa Diosaruw wal mayismaxa. Ukatxa, kawkhatixa, jumaxa aka pachan jaktaxa, ukhamxa Diosaruw iyasaymaxa. Uka Diosana alaxpachan jist'araspan uka punku sarxañatxataki, ukhama wali suma jumaxa sarxataxa alaxpachaxa, ukat wali kusisiña, ukhama juma jakañamaxa, jumasti, jichhüruxa, ukatxa, jan walinak parlapxamti, jist'apxita nayaruxa, nayaxa jumaruxa, ukhamaraki naya parlapxamxa, juma nayan, Jumanaxa, janiw naya aramasta aka nayanxa, numerxa, jumanakax jawsanipxaptam. Ukatxa jichhürunakasti, jumanax jichhusti parlaptanxa, Diosaxasti wali q'um luritu, sasa ukhamawa. Akhakam nayaxa parlapxañäni, Dios pagara.